chicos y chicas, hoy estamos en un nuevo video de mi canal. Y bueno, vamos a mostrar compitas kawaii y slime. Bueno, lo del slime les quería decir que esto los compré hoy día después de mi escuela de baile. Fuimos a comprar y había unos chinos. Y bueno, le quería hacer un aviso muy importante, que lo primero va a ser que el próximo fin de semana, que va a ser el próximo sábado, voy a ir a comprar más slime cuando tengo 10 lucas. Voy a comprar. Y bueno, aquí vamos a mostrar la primera, este potecito que viene así. Vamos a abrirlo. Y bueno, aquí tengo la primera gomita. La cámara no enfoca, a ver si no la puedo colocar bien porque es en la cama. Estoy en la cama, en una cama. Bueno, esa. Tengo esta rosita, que es un osito. Voy a cortar un poquito para sacar las otras. Y bueno, vamos a mostrar las otras dos, que son una amarilla y una celeste. Vamos, tenemos quitas. Y bueno, aquí tengo esto que no tengo ni la menor idea de qué es. Sería como... no sé, díganme en los comentarios si saben qué es. No lo sé. Y bueno, la otra amarillita es como un gatito o un perrito. Bueno, para mí va a ser un... ¡Oh, qué rico! Pero huele súper rico, son donde están nuevas. Ya, salvela. Aquí dejé la cámara yo así, no se cayó ni nada de eso. Y este video va a ser más corto porque intenté hacer uno y se me cortó. Lo pasé a cortar donde tomé la cámara. Y por medio lo mostraremos un frugile. Y eso no tiene nada que ver con el video, pero igual lo mostramos porque son muy ricos. Come. No, come. Tienes que comer. Y bueno, chicos, espérenme, aquí voy a guardar en esta bolsita en la que venía. Esta es la bolsita que venía. Y bueno, como les dije, váyanse al video de la próximo sábado para que puedan ver los otros slime que voy a comprar. Habían otros que venían así en potecitos de ají, o sea, así como que venían en esos de potecitos así como de ají o como así de ketchup, algo así. Y bueno, y ahora vamos a mostrar este primer slime. No es mi colección de slime, es solo mostrando un slime. Y bueno, aquí está este que es naranjito. No sé si escucharán porque están hablando mucho ahí. Y bueno, vamos a mostrarle cómo suena. ¡Gol! Suena mucho, miren. No sé si lo escucharán ahí. Me voy a hacer a la boca para que me crean. Y ahora miren. ¿Ven? Yo no hago nada, esto suena solo. Bueno, vamos a ver el estiramiento. Saca esa bolsa de mi espalda. Aquí ven, es Crystal Slime. No sé. En la cara. Bueno, ahí. Mi hermana me la coloca en la cara. ¿Ves? Ahí, Crystal Slime. Súper genial. Me encantan los slime. Slime, solo que se escribe slime, pero es slime. Slime. Y ahí bueno, no peleamos, ok. Slime. ¿Ven? Cuando lo hacen ustedes así fuerte, se quiebra. Mi corazón explota. Bien barosa. Ay, miren, es súper pegajoso. Cómo me deja las manos. Chicos, ignoren esas voces. Tina, no, Tina. ¿Quién quiere ir conmigo? Su trasero. La hija va con el padre. Hija, reunión de padre e hija. ¿Y dónde está la otra tapita? Aquí está. Tina, ¿tú tienes la amarilla?
Ah, no, aquí está, le estaba echando la culpa a mi prima que ya la había tomado, pero no era ella. Qué asco. Y bueno, ahora vamos a mostrar otro que me equivoqué de bolsa porque las bolsas son las mismas, solo que es otro. Este video está siendo un poco más cortito. Chicos, lo voy a hacer rápido porque voy a esconderlo porque viene. ¡Dulce, dulce, dulce! Mira mi hermana, vamos, vamos, vamos. No. Perdón, tata. Aquí. Me escondí de la manta. De mi hermana. Porque temía que o sea, que ella quisiera. O sea, un slime es de ella, pero aún así quiero hacer el slime tranquila. O sea, queremos hacer este video tranquila. ¿Ven? Bueno, mi hermana ya llegó. Y bueno, chicos, espero que les haya gustado. Como les dije, vayan al otro video que les dije. El del otro sábado. Porque me toca con mi papá este sábado que viene y no podré ir. ¿Ven? Ya, ahora lo voy a guardar súper rapidito. Y bueno, chicos, nos vemos al otro video. Denle like, suscríbanse y denle click a la campanita para que no se pierdan ninguno de mis videos. Bueno, nos vemos.